Ka seiñ ki tre truck wa kiwa yah truck wa tip kam ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association Jaintia Unit, lyngba u Shanborlang Suchiang, General Secretary, ynne ka sngi da pynbna kiwa nadooh mynstep ka 6 tarik u sdang noh ki ka yakhih wa khlem booh por, dei wow khang luti ya ki truck wa kit coke ha Ñiawmer hajan Ialong, West Jaintia Hills District, i wow sdang nadooh i por 10 waje step. I daw wa pynman yakhih ki toh neidaw wym e trip ki karkhana coke kamjooh leh wym bien ki u su ka dor wa biang dei wow ya imlang. Hanla boon sien dep phah jingthoh ki cha ka Coke Manufacturing Association wa ki coke unit. Ini ngi pynbna cha phi ki driver truck kiwa yah truck wa nadooh mynstep 6 tarik u bnai May 2025 i da ka liang jong ka Jaintia Unit yong ka Meghalaya Commercial Trucks Owners and Drivers Association ngi da rai u strike wa ong i ka strike wa khlem booh por. I leh wa duk i strike neibhah wa i da boon sien thoh chithi cha ki Coke Manufacturing Association, cha ki coke unit, iwi pa iwi coke unit. Phah i ha katu ka sngi 14 tarik wa 15 tarik u bnai wa April 2025. Phah i cha uwi pa uwi coke, ym em wa respond i. Katwa kamtæ ni ha ka 1 tarik u bnai wa 5 2025 biang, phah biang i ka chithi, ka reminder letter cha ki Coke Manufacturing Association, kyrpad ya ki wow ap u sñiaw i jingkyrpad yong i, i jingemkam yong i. I jingemkam yong i toh u psiah, u e trip ki ya ki member yong i yong association. Wa sa kawi leh u e ki ka dor wa biang. Hei tu por i da buh i ka dor wa 2500 chi ton. Hei tu ha kani ka dor toh dang u ya pynbait iwa na ki leh um sñiaw hap i boi wa sat ko, tæ i leh itæ ki dor yong kiwa ong kiwa lai kattæ 1400 chi ton em sñiaw hap i tæ dang u ki leh u pynheh kin i leh pynhiar i khajik i u ya imlang cha ki leh imlang cha i leh imlang. Katwa kamtæ i da buh i ha katu reminder letter, le 5 tarik u bnai wa 5 2025 toh the last date, the deadline wa ki u ap u sñiaw i jingkwah, i jingkyrpad sñiawbha yong i, lada ym kamtæ i dang ym yoh sai hap strike i. Katwa kamtæ ne sngi da kut kani tarik, da kut kani deadline wa buh i, ym yoh sai, ym em ne i da kawi ka lad, ym em ne i da kawi ka lynti, hap strike na i, nadooh mynstep 6 tarik u bnai wa 5 2025. Katwa kamtæ i kyrpad i ya ki para wa yah truck, para wa em truck, nadooh mynstep, kat kat ya kani ka kam kit coke, chong ngiah chwa. Dam chwa, kyrpad ya phi uwi pa uwi malik truck, u tre truck, lane u driver truck, ym hoi de u kit coke nadooh mynstep. Ya krehlang u i, neibhah ni kreh i ymtoh neibynta yong i, kreh i neibynta yong waroh kini kiwa ya kamai truck, wa ya kam khih truck inja neibynta yah truck. Katwa kamtæ daw em kiwi ar ngut ki bru lane ki ya ki re u pynthut pynwit ya kani ka strike yong i, daw chim kabu ki, ni da pyrkhat ya, da kyrpad sñiawbha ya phi, ym boi ki, da boi em kam ki bru chim kabu ya phi, yow pynsih dur wa ya kani ka strike yong i. Tæ kut u ong ya phi, kam assurance wa toh i strike i dei akor dei burom. Strike i hapoh ka aiñ, hapoh ka rule, strike i neibynta, strike i deiwa tip bru tip Blai. Katwa strike i kamtæ, tæ ni boon sien hi manda ha kani ka por wa jooh ya kit trip hi, la jia ne wa ur ka kari phi cha sarang skein, accident phi kamtu kamni, jooh phone phi i u yarap, tæ ni jooh kloi yarap kat i bor wa chah. Tæ kamtæ lini, nadooh mynstep ni da strike i, lada em phi lai ba lai lut, lai ba lai kit trip phi ya u coke hapoh Ri Jaintia. Tæ la jia em wa chun wa dusman ya phi neibhah wa da tip kiwa em ni strike i kwah yow chim kabu, daw em mait kiwi ar ngut ki u pyrkhat kamtæ yow pynsih dur ya kani ka strike yong i. Tæ daw pynwit ki pynthut ki ya phi. Neitæ daw ong phi sangeh. Yarap u i. Dam u lai kit lut neibhah ha kani ka sngi wa strike i la jia kamno kamno i la yarap ya phi, la phone phi i leh ym ye yarap. Katwa kamtæ kani ka strike yong i toh ka jingthmu wa katai ka Coke Manufacturing Association toh u la ya klam u ya pynbait itæ i jingduna, laki i jingduna i, yow ya sñiawthooh i, deiwa ya bait lang, deiwa im lang cha ki la im, cha i la im. Katwa kamtæ kyrpad leh ya kini ki waroh ki paidbah kiwa em hapoh Ri Lum Jaintia yong i, wow ya krehlang hi u i, neibynta yow yoh i tæ i imlang i sahlang hapoh kani ka Jaintia yong i da ka imlang kawa suk. Khublei.